Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya añára Rohingya koumor torfóttun, añí uggwá Rohingya hísabe Rohingya koumore beggúnore añár torfóttun Eid Mubarak. Goto bosór kurbanor mazé kurban aiyóre giyé goi, e bosór abbar kurban aiccé. Tóile ér bútore kurban hone hone lot faiyé, hone hone lot no fai. Goto bosór kurbanot honnúa accíl, e bosór kurbanot honnúa asé, yiánore añára báfa sinta goríyum, ibir hásil. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja tarík óiye de 7 tarík, 6 mac, 2025. Video gán beci beci gorí share goríba, zen niki fura duniyar maincóttu hibir hásil óibo. Uggwá mujahidine ki gorí fare de, ar koumolla ki bálai goríbo de, ki burai goríbo de, yiánore ekkán zani fare fán, sini fare fán goríyore añára fottí ek bái ende video re share gorí, fottí ek bái endere daháibolla kucíc gorí. Añí óite onora óite beggúne buzí faribán. Te aijja só, añára Rohingya koumor mujahidin ókkole murar bútore táki tará mehénnot goijjé. Mehénnot goijjé de yiánot tarár ador muhábbote Rohingya koume ódode, Rohingya koumor nojuwan ókkole, Rohingya koume ziín niki nizor decór, nizor maa boinaindor hók saibolla, hók tuwaibolla dilor mazé acá de fikir asé, tará mujahidin ókkolore muúmikká loi zai diyóre, aijja muúmikká loi zaiyóre, e Arkanor Rohingyar mujahidin ókkole, Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahidin ókkole abbar añárare, añárar dil kúci óiban, añárar báiyain cóhid óiye, añárar bafain cóhid óiye, añárar bondú bandób cóhid óiye, Arkanor moidanor mazé lorait. Yiánolla dilor mazé yián hosora no óibolla, yián dilor mazé honó kessú ferecani no óibolla buli añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief, Rohingya koumor leader, íbaye añárare kurbainna en en zagar mazé ek dola, ek kánda gusso lon no faiyum de, endilla zagar mazé añára ye musafir de tolla, añára fottí ekzonore endilla zaga zaga, zaga zaga sai saiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief, Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununiye añárare sai sai endilla goru ókkol diye. Ar goru ókkol iínore añára fottí zone, fottí femiliye fafán gorí borat gorí doiya, borat gorí der. Iínore formadari goríya, formadari gorer, endilla gorí goríyore añárare ódde der. Toi yiánolla añára fottí ekzone dua goríyum, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief óite dóri, ar Arkan Rohingya Salvation Armyr sóñço óite uore foijjonto zedún niki fouji ókkol asé, ar zedún niki Arkan Rohingya Salvation Armyr hemayet gorí ókkol dec bidecót baáre asé, beggúnolla dua goríba, zeduggúne sóge dekíba, hane fúniba, eduggúne. Kiyólla formadari goríya, formadari gorí fare fán, mehénnot goríya, mehénnot gorí fare fán, doiya di fare fán. Te yiánolla añára fottí ekzone Allar hañsé dua goríyum de, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingyar freedom fighter ibá, zain niki muúmikká zai fare, fissá ai no fare. Endilla goríyore añára fottí ek bái ende dua gorí. Fottí eggúa maa boin ende dua gorí. Ar hás gorí Bangladecór muhajir kemot zedún niki añárar maa boinain hók tuwodde asó, ar añárar baf báiyain ókkol hók tuwodde asó, beca beci kúci laiggé. Aziya kurbanor dinor hálot yiánore dekíyore, iín saiyóre hibirit asíl de endilla hotá. Saiyóre, sai sai tákite mone hoó de endilla ham. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army r commandership Háfez Ataullah sáb tará Bangladecór haragórot ziyólhánat. Íba ehóno ehór abas di no farer añáráre. Íbar zodi nelaile tóiyore añáráre abas di fare de social media r through. Endilla uggúa manúic aziya íba éçe bútore táki, íbar meénnote, íbar ador muhábbote, zedún bái ende íbar fotó loiyóre social media r mazé dhoilla bodhoilla banor, Id Mubarek banor, ar endilla kurbani goru ókkol diyé de yíanor cúkuriya adai gorór, iín beggúnoré. Age Allar cúkuriyar baade añárar maa boinain baf bái ókkolor beggúnor cúkuriya. Kiyólla? Í Abu Ammar Jununi Háfezullah, íbar ador muhábbot loi aijjó foijjonto íbar ekkán abas no fúni. Íba ehón eçé baáre náiyó, moidanot náiyó. Tarforó alhamdulillah, íbar acár uore meénnot goríya, meénnot goríyore ódode aziya e bosór kurbanot hoddúr foijjonto óiye de hoilé, goto bosór oddó hottún ar oddó beci endilla goríyore kúci ókkol banaiyé, ar endilla gorí oddó hottú oddó bec goríyore goru moic ókkol e Rohingya koumoré ódode kúcilla, ferecanilla iín zaibálla goi buli, kúci yadde, kúci aibálla buli, ferecani zaibálla goi buli. Yá Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu e goru ókkol kurbanilla diyóre añára beggúnoré hábar de yíanot. Añára fottí ekzone dua goríyum de, zeén niki Allaye Arakan Rohingya Salvation Army re muúmikká loizók, fissá no anók. Ítarar monzule moksud zetodin niki no foóñse, etodin foijjonto Arakan Rohingya Salvation Army re Arakanor zobinor mazé mozbutor mazé rakók. Yíanolla añára fottí ekzone dua gorí. Yar baade añárar báiyain, zedún báiyain niki moidanor mazé cóhid ór, ar tarár egana uccí, tarár ba family, iínottún ekkán, honó ekkán yali, honókkán ferecani no aiyé fán, éen goríyore Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun ódode gorí zaró, goríbo yó ainda. Haré goríbo de, yíano aññí zani, aññí onoráre hoói di. Zetarár family r bútore ze uggúa mujahidin duniyattún cóhid óiye, íbar bou fuain, íbar fuain sáin, sibi dóri, ze bouwa, ze maiyafuwa asé, family yíanoré Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun honódino fin no dibo, muúmikká ozaiyóre rakíbo. Kiyólla e mujahidinor kurbani muúntu loiyóre lafadde gunáriré báfi báfi rakíbo de étolla bóli e mujahidinor bou fuaindóre éngoríyore Rohingya koumor am pablik óite dóri, Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army óite dóri beggúne taráre kucíc goríbo de, zeén niki tarár bou fuainde duk no fa. Éngoríyore rakíbolla kucíc goríbo. Alhamdulillah, añára Rohingya koumor fuaindóttun, nojuwan ókkolottún, aññí ekkán báfilam de, añárar Abu Ammar Jununi Háfezullah zehón ziyólot fori giyói, mosibotot zehón fori giyói goi. Añárattún, añára Rohingya koumottú biccác uçí zaibo buli dilam. Dil firi zaibo buli dilam. Ehón dekír de añára Rohingya koumor ziíne niki hémayot goróiya, mehénnot goróiya asé, tará incáallah, alhamdulillah, aró muúmikká becá becí baijjé de yíano dahá giyé. Aziyar video yíanot muúmikká aró becí baijjé de yían dahá giyé. Manúice ekzone arekzone hoó, ki hoó? Hoóde acá moza né náki há moza? Kiyé hoó há moza, háile moto fúrai zagói de tálla. Ar kiyé hoó de acá moza. Yá yó añára, yá Arkan Rohingya Salvation Armyr commandership Háfez Ataullah sáb fe aziya 2018 óite, 17, 16 óite mehénot gorí e foijjonto aiccé. Laçíttu doóñt ainné, doóñttu súrit ainné, súrittu fistolot ainné, fistolottú hátiyarot ainné, hátiyarottú duromot ainné. Eddúrot aní faijjé dé manúic íbar. Íbaré de no fora, e Ruáingga koume, yíanolla bóli, añí Ruáingga koumor hemayetdar ókkolóre bicí dilor bútottu kúci loiyóre añáttu ekkán hotá hoitó mone hoór. Allaye añárar báiyaindóre gom gorí biccác ekin aníyore diyé de yían dilor bútore beca bicí dahá giyé. Allaye yaki raikké, yaki ainné, índila dilor bútore biccác ekin. Montú aiyédde zindigi tó, índila añáráre sabet kodom Allaye biccác ekin ma rakíbolla Allah toufik douk. Te yíanolla bóli báiyain, beca bicí kúci laiggé aziyar ham iín dekíyore, añára fottí ezzone faille mumkin zaibolla kucíc goríyum, fissá óñçibolla kucíc nogoríyum. Fissá zodi óñçidde zodi óile añára, añáráre bage háibo. Zodi añára zodi mumkin zaibolla zodi óile añáráre bage no háibo. Añára bagottú basi faijjum. Te yíanolla añárattún ar edin honó hoó no forer, dóilla bodóilla añárar bútore giya ókkol asé, foicá ola ókkol asé, nam no dóriye na, foicá ola ókkol asé, honókiya añáralla ham goríbo de en no, añáráre dibo de en no, añáráre cúk dibo de en no. Dec bidecór mazé duñri faribó de, gal mari faribó de, ikká gorí faribó de, ikká gorí faribó de, honó ekkán Ruáingga koumor no fadde lusfanoré foóñsai faribó de en no. Eçé bútore no fadde lusfan uggúa fatiye gorí faribó de eçé Arkanor bútore. Zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibár torfóttun añára fura, añí zeddúr fari eriya hoói, añára Ruáingga koumoré Bangladecóttu repatriation gorá forer hoileyó Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun faribó de. Aró hotódin raká forer hoileyó Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun rakí faribó de. Eçé bútore honókiya e Ruáingga koumoré repatriation goríyo no faribó. Úde sádaron ekkán. Arekkán, e Ruáingga koumor cántilla, Ruáingga koumor azadilla honókiya gorí no faribó, e Arkan Rohingya Salvation Armye gorí faribó de yían dahá giyé. Kiyólla kessú kessú hotá fúna giyé, ei yar bútor, e dui ar de tin dinor bútor, en en zagattú kessú kessú hotá fúinni, dilor bútore rakíyore kúcilla bóli, ín buk bóraiyore rakíte mone hoó de, endilla mor Ruáingga báiyain ókkol, mor video saibá de, ítara e icára loiyóre onorá ze zeddúr faro, eddúr mehénnot goró, incálla honódino añárar mehénnot ín bettó no zaibó. Sóiyi hazot lagi zaibó de. Ek zora zodi añára zodi mehénnot goríte zodi óile, añárar mehénnot íba údor far borabor goríyore lagi zaibó goi, incálla taala. Añí mehénnot gorír añálla no, añár bou fuaindólla no, añár mehénnot gorír añí añár egana ucílla no, añár fura koumolla. Añí mehénnot gorír añí ekzone cúk goijjum de no, añár fura koume, añár nati futiye, añár fuainde, íine cúk goríbo de. Dilor mazé yían rakíyore añára onorá mehénnot goijjum de. Añí mehénnot gorír añáttu cúk faa foribó. Añí mehénnot gorír añáttu deká foribó. Añí mehénnot gorír añáttu yían saá foribó, kúci zahér gorá foribó Arkanot zaiyóre. En no. En no. Añí adde tuñí mehénnot goijjí, cúk hone faibó de, añár nati futi, añár bou fuain, añár fuain, íine faibó de. Hámaka añí faiyum Arkanor cánti, Arkanor azadi, en no bái. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.